Perhatikan ini baik-baik, karena apa yang akan Anda dengar sekarang mungkin bertentangan dengan apa yang selama ini Anda percayai. Kebanyakan pria berpikir bahwa daya tarik wanita itu sederhana, mudah, tampan, sukses, selesai. Namun kenyataannya jauh lebih dalam dari itu. Pernahkah Anda melihat seorang pria yang secara fisik biasa saja, bahkan sudah berumur, tapi tetap menarik perhatian wanita? Bahkan tanpa berusaha, tanpa pamer, tanpa kata-kata berlebihan, tanpa kejar-kejaran. Dan yang lebih aneh lagi, wanita tidak hanya tertarik, mereka merasa nyaman, tenang, bahkan penasaran. Kenapa? Apa yang sebenarnya mereka rasakan yang tidak bisa dijelaskan dengan logika? Karena daya tarik sejati tidak dimulai dari apa yang terlihat. Ia dimulai dari apa yang dirasakan. Dan inilah yang tidak dipahami oleh sebagian besar pria. Mereka terlalu sibuk mencoba terlihat menarik, sampai lupa menjadi pria yang terasa berbeda. Hari ini, saya akan membuka perspektif Anda tentang mengapa pria yang lebih tua, bahkan di usia 50, 60, masih bisa memiliki daya tarik yang kuat. Dan bukan karena uang, bukan karena status, bukan karena penampilan, tapi karena sesuatu yang jauh lebih dalam. Sesuatu yang ketika Anda memilikinya, Anda tidak perlu lagi mengejar perhatian. Perhatian itu akan datang dengan sendirinya. Jadi, jika Anda siap memahami daya tarik pada level yang lebih dalam, tetaplah sampai akhir. Karena bagian terakhir akan mengubah cara Anda melihat hubungan selamanya. Mari kita mulai dari satu kesalahpahaman besar. Banyak pria berpikir bahwa wanita tertarik pada usia muda, energi tinggi, dan penampilan fisik. Dan ya, itu benar. Tapi hanya di permukaan. Karena semakin dewasa seorang wanita, semakin ia mulai melihat sesuatu yang tidak terlihat oleh mata. Ia mulai merasakan energi. Dan disinilah pria yang lebih tua memiliki keunggulan alami. Bukan karena usia mereka, tapi karena siapa mereka telah menjadi. Ketika seorang pria dewasa masuk ke dalam ruangan, dia tidak berisik. Dia tidak mencoba menarik perhatian. Tapi anehnya, orang-orang tetap memperhatikannya. Kenapa? Karena dia tidak terburu-buru. Gerakannya tenang, tatapannya stabil. Bahasanya sederhana. Dia tidak mencoba menjadi seseorang. Dia sudah menjadi dirinya sendiri. Dan wanita sangat peka terhadap ini. Karena di dunia yang penuh kebisingan, ketenangan menjadi sesuatu yang langka. Dan apa yang langka, secara alami menjadi menarik. Sekarang mari kita masuk lebih dalam. Banyak pria bisa terlihat percaya diri, sampai sesuatu berjalan tidak sesuai rencana. Dan disitulah semuanya berubah. Nada suara naik, ekspresi berubah, emosi mulai menguasai. Namun pria yang dewasa, dia tidak bereaksi, dia merespons. Perbedaannya kecil, tapi dampaknya sangat besar. Dia tetap tenang, bahkan dalam tekanan. Dia tidak kehilangan kendali. Dia tidak meledak. Dia tidak panik. Dan bagi wanita, ini menciptakan satu perasaan yang sangat kuat. Rasa aman. Bukan aman secara fisik, tapi aman secara emosional. Dan ketika seorang wanita merasa aman, dia tidak lagi menahan diri. Dia mulai terbuka. Dia mulai percaya. Dia mulai terhubung. Pria yang lebih tua tidak bermain permainan. Dia tidak mengirim sinyal campur aduk. Jika dia tertarik, dia jelas. Jika tidak, dia juga jelas. Tidak ada manipulasi. Tidak ada kebingungan. Dan di zaman sekarang, kejelasan seperti ini sangat langka. Banyak pria muda mencoba terlihat misterius, padahal sebenarnya hanya tidak konsisten. Namun pria dewasa memahami sesuatu yang sederhana. Ketegasan adalah bentuk kejujuran. Dan kejujuran menciptakan kepercayaan. Ini bagian yang sering tidak dipahami.
Banyak pria merasa harus terus berbicara, terus menghibur, terus mengisi ruang. Padahal, koneksi yang kuat sering terjadi dalam keheningan. Pria yang dewasa nyaman dengan jeda. Dia tidak panik ketika suasana menjadi sunyi. Dia hadir sepenuhnya. Dan ini memberi wanita ruang untuk bernapas, untuk merasa, untuk menjadi dirinya sendiri, tanpa tekanan. Dan justru disitulah koneksi yang paling dalam terbentuk. Pria yang dewasa tidak bergantung pada gestur besar. Dia tidak mencoba mengesankan dengan hal berlebihan. Sebaliknya, dia memperhatikan detail kecil. Cara dia mendengarkan, cara dia mengingat hal-hal sederhana, cara dia merespons dengan tepat. Dan bagi wanita, ini terasa jauh lebih berarti daripada hadiah mahal. Karena itu menunjukkan satu hal. Anda benar-benar hadir. Bukan hanya secara fisik, tapi secara emosional. Ini mungkin yang paling penting. Pria muda sering mencari pengakuan. Mereka ingin dipuji, ingin diperhatikan, ingin diakui. Namun pria yang dewasa sudah melewati fase itu. Dia tidak membutuhkan validasi. Dan justru karena itu, dia menjadi sangat menarik. Karena ketika Anda tidak mengejar perhatian, perhatian itu mulai mengejar Anda. Pada akhirnya, daya tarik bukan tentang apa yang Anda miliki, tapi tentang siapa Anda. Pria yang lebih tua menarik bukan karena usia, tapi karena pengalaman yang membentuknya. Karena kegagalan yang menguatkannya. Karena kesunyian yang membuatnya mengenal dirinya sendiri. Dan semua itu menciptakan satu hal, kehadiran yang tidak bisa dipalsukan. Sekarang Anda mulai melihat gambaran besarnya, bahwa daya tarik sejati tidak pernah tentang usia. Ia tentang ketenangan, kejelasan, stabilitas, dan kehadiran. Jika Anda bisa mengembangkan ini, Anda tidak perlu lagi berusaha keras untuk menarik perhatian. Anda akan menjadi pria yang dikenang, dipikirkan, dan dirindukan. Sekarang saya ingin mendengar dari Anda. Menurut Anda, apa yang lebih kuat? Penampilan atau pengalaman? Tulis jawaban Anda di komentar. Dan jika Anda merasa video ini membuka perspektif baru, jangan lupa tekan tombol like, subscribe, dan aktifkan notifikasi. Karena di channel ini, kita tidak hanya berbicara tentang hubungan, kita memahami psikologi di baliknya. Sekarang, mari kita masuk ke lapisan yang lebih dalam. Karena apa yang sudah kita bahas tadi, sebenarnya baru permukaan. Ada satu pertanyaan yang jarang ditanyakan pria. Bukan, bagaimana cara menarik wanita? Tapi, bagaimana cara menjadi pria yang secara alami dirasakan menarik tanpa harus berusaha? Dan jawabannya terletak pada sesuatu yang tidak terlihat. Setiap pria membawa energi, entah dia sadar atau tidak. Dan wanita sangat sensitif terhadap energi ini. Bahkan sebelum Anda berbicara, bahkan sebelum Anda tersenyum, dia sudah merasakan sesuatu. Apakah Anda gelisah? Apakah Anda butuh validasi? Apakah Anda mencoba mengesankan? Atau apakah Anda tenang, utuh, dan tidak bergantung pada reaksi siapapun? Inilah yang membedakan pria biasa dengan pria yang meninggalkan kesan. Pria biasa mencoba mengontrol hasil. Pria yang kuat fokus pada mengontrol dirinya sendiri. Dan ketika Anda menguasai diri Anda tidak lagi memancarkan kebutuhan. Anda memancarkan kepastian. Mari kita jujur. Dunia saat ini dipenuhi reaksi impulsif. Orang mudah tersinggung, mudah marah, mudah kehilangan kendali. Dan karena itu, pria yang mampu mengendalikan dirinya menjadi sangat langka. Bayangkan situasi ini. Seseorang menguji Anda, mengatakan sesuatu yang memancing emosi. Pria biasa akan bereaksi, membela diri, meninggikan suara, mencoba menang.
Namun, pria yang dewasa, dia diam sejenak, menatap dengan tenang, dan memilih respon yang tepat. Bukan karena dia lemah, tapi karena dia tidak perlu membuktikan apapun. Dan justru disitulah kekuatan sejati terlihat. Wanita tidak tertarik pada pria yang selalu benar. Mereka tertarik pada pria yang tidak mudah goyah. Ini bagian yang sering disalahpahami. Banyak pria berpikir bahwa semakin mereka hadir, semakin mereka memberi perhatian, semakin mereka akan dihargai. Namun psikologi bekerja sebaliknya. Apa yang selalu tersedia, jarang dihargai. Apa yang terbatas, menjadi berharga. Ini bukan tentang bermain permainan. Ini tentang memiliki kehidupan. Pria yang menarik tidak selalu ada, karena dia punya tujuan. Dia punya arah. Dia punya prioritas. Dan wanita bisa merasakannya. Bahwa dia bukan pusat hidup Anda, tapi dia bisa menjadi bagian darinya. Dan anehnya, itulah yang membuatnya semakin ingin mendekat. Ini mungkin yang paling sulit, tapi juga paling kuat. Pria yang takut kehilangan akan selalu bertindak dari posisi lemah. Dia akan menyesuaikan diri berlebihan, menghindari konflik, mengorbankan dirinya. Namun pria yang memahami nilainya tidak takut kehilangan siapapun. Bukan karena dia tidak peduli, tapi karena dia tahu dia tidak bisa kehilangan sesuatu yang bukan miliknya sejak awal. Dan pola pikir ini mengubah segalanya. Cara Anda berbicara berubah. Cara Anda bertindak berubah. Cara Anda hadir berubah. Anda tidak lagi memohon untuk dipilih. Anda memilih. Dan wanita sangat merasakan perbedaan ini. Ada jenis kejujuran yang jarang ditemukan. Bukan kejujuran yang kasar. Bukan juga kejujuran yang penuh emosi. Tapi kejujuran yang tenang. Pria yang dewasa tidak menyembunyikan niatnya. Dia tidak bermain teka-teki. Jika dia tertarik, dia menunjukkan. Jika dia tidak setuju, dia menyampaikan. Tanpa drama, tanpa tekanan. Dan ini menciptakan sesuatu yang sangat kuat. Kepercayaan. Karena wanita tidak perlu menebak-nebak. Dia tahu di mana dia berdiri. Dan di dunia penuh ketidakpastian, kejelasan seperti ini sangat menarik. Sebagian besar pria hidup dengan satu pola pikir. Mudah-mudahan dia menyukai saya. Namun pria yang berbeda berpikir sebaliknya. Apakah dia cocok dengan hidup saya? Perubahan kecil ini mengubah seluruh dinamika. Anda tidak lagi mencoba memenuhi ekspektasi. Anda menetapkan standar. Dan bukan standar ego, tapi standar nilai. Bagaimana dia berkomunikasi, bagaimana dia memperlakukan orang lain, bagaimana dia merespons Anda. Dan ketika Anda hidup dengan standar, Anda tidak mudah tergoyahkan. Dan wanita menghormati pria yang punya batasan. Ini adalah inti dari semuanya. Daya tarik bukan sesuatu yang Anda kejar. Ia adalah hasil. Hasil dari siapa Anda. Hasil dari bagaimana Anda hidup. Hasil dari bagaimana Anda mengelola diri. Ketika Anda fokus hanya pada menarik wanita, Anda akan kehilangan arah. Namun ketika Anda fokus menjadi pria yang utuh, daya tarik akan muncul secara alami. Tanpa dipaksakan, tanpa strategi berlebihan.